लेबाक अमदा लांदा यामना हिथोय सिंथोयबा निंगथौ अमा पालमी हारिबा निंगथौ असिना तौरुबा लान खुदिंगमक माइ पागलमी महाक लांदा माइथीबा हाइबदु मसक खंगलमदे युमलोनबा लेबाक सिंगी निंगथौना महाकपु यामना इकाय खुमनरमी महाकी थौना फबा अदुबु इकाय खुमनरमी नोंगमदी महाक लान अमा माइ पाक्तुना शहरदुदा अमुक हलकलमी महाकी मंत्री मंडोल अमदी लानमिसिंग अदुसु महाका लोइनना लाक्लमी लंबीदा निंगथौ अदुना बुद्धिस्ट लंबोइबा अमा थेंगनरमी हारिबा लंबोइबा असि उ पांबी अमगी मखादा फमदुना लेरमी थौना फरबा निंगथौ असिना लंबोइबा अदुगी मनाक्ता चंगसिनदुना लंबोइबा अदुगी मखोंदु मागी मकोक्तुना थेंगदुना बोर निजरमी निंगथौ अदुगा लाक्मिनरिबा लानमिसिंग अमदी महाकी मंत्री मंडोल सिंग अदु निंगथौ अदुना तौरिबा अदुदा यामना ngakलमी मखोइना लेबाक कया जोय तौदुना लाक्लबा निंगथौ अदुना चांगनीबा मानबा लंबोइबा अदुदा मखोंग सोकना खोइरंबा अदुदा मखोइ ngakpada खम थेंगलमी मखोइ कोनुंगदा यौरक्लबा मतम अदुदा मंत्री अमना निंगथौ अदुदा हंगलमी इनिंगथौ नाहाकदी थौना फरबा लांदा मुक्ता माइथी रक्त्रिबा माइ पाक्लबा अकनबा निंगथौनी मिपुंग खुदिंगमकना नाहाकपु व्यवहार तौरिबनी अदुगा करिगिनो इनिंगथौना करिसु लैतबा चांगनीबा लंबोइबा नुपा अदुदा इनिंगथौगी कोक्तुना मागी मखोंग सोकना खोइरमलिबदी निंगथौदु करिसु हाइदना मोमोन नोक्तुना लेरमी मथंगी नुमित्ता निंगथौ अदुना मंत्री अदुबु कोरमी अदुगा मंगोंदा खाव अमा पिरमी अदुगा सुमना हाइरमी मंत्री सिगी खाव असिदा पोट मरी यावबनी नहांगना खाव असि कैथेलदा पुरो अदुगा पोटसिंग असि लोइना योलउ चेक्सिनगदबा अमना नहांगना खाव असिदा करी यावगे हाइबदु कैथेल यौद्रिङैदा येंबा यादे मंत्री अदु निंगथौ अदुना हाइरिबा अदु हिक्तोकपा ngamlamde मरम अदुना महाक कैथेलदा चलमी महाकना कैथेल यौदुना खावदु हांदोक्तुना येंगलुबा मतमददी महाक खाव अदुदा यावरमलिबा अदु उबदा यामना ngakलमी खाव अदुदा येन मकोक अमा nga मकोक अमा हामेंग मकोक अमा अमदी मी मकोक अमा यावरमी मंत्री अदु निंगथौ अदुना हाइरिबा अदु तौबा तारमी महाकना मकोक सिंग अदुबु कैथेलदा योलमी महाकना अहानबदा येन मकोक अदु योलमी मथंगदा nga मकोक अमदी हामेंग मकोक अदु योलमी पोट अहुम सिदी महाकना इराय लाइना योनबा ngamlami अदुबु महाकना मी मकोक अदुबुदी योनबा ngamlamde मी मकोक अदु योनबा ngamद्रदुना मंत्री अदु निंगथौ अदुगी मनाक्ता अमुक हलकलमी निंगथौ अदुना हाइरई मंत्री करिसु कायदे अमुक्का मी मकोक अदु योलुसो हंदक्ति मी मकोक तु कनागुंबा अमदा पैसा लौदना पिथोखो मथंगी नुमित्ता मंत्री अदु कैथेलदा अमुक मी मकोक तु योनबा लाक्लमी महांगना मी मकोक तु मी खुदिंगी लौबियु हाइना हाइरमी अदुबु कनानसु महाकी मी मकोक अदु लौरमदे नुमित्तु लोसिलक्पददी मंत्री अदुना निंगथौ अदुना मंगोंदा थबक्तु करिगी मंगोंदा पिरक्लिबनो हाइबदु खंगलमी मंत्री अदु निंगथौ अदुगी मनाक्ता अमुक लागलमी महांगना निंगथौ अदुगी मनाक यौबगा निंगथौ अदुना हाइरई मंत्री नंगबु ऐ सिरगा ऐगी कोक असि नंगोंदा थंबा यागद्रने मंत्री अदु मरा लैरबा मी अमगुम निंगथौ अदुदा मकोक नोलमी मदुदगी निंगथौ अदुना हाइरई ऐना लंबोइबा अदुदा मी कनानसु पामद्रबा कोक असिना मागी मखोंग सोकना खोइरमबदा करी अकायबा लैबगे मंगोंदा खोइरमदुना मंगोंदगी बोर निजबनी ऐना लंबोइबा अदुदगी बोर फंखी मंत्री मसी मनिंगसिंगु नापल काबगी करी सुकानबा लैतबनी अदुदगी मंत्री अदुसु ज्ञान ताजखी मथंगी वारी अकनबा नोंगलै नुंसित अमदा समुद्र जहाज अमा कायदुना लुपलमी नुपा अमखक नत्तना जहाज अदुदा तोंगलक्पा मी खुदिंगमक सिखिरमी ईश्वरगी थौजालदगी नुपा अदु समुद्र मपाल यौजरमी नुपा अदुना मिकप थोरक्पा ज्ञान तारक्पा मतमददी महाक कनासु लैतबा इथत अमदा मथंता लैरंबा अदु थेंगनरमी महाकना ईश्वरबु खुरुमजरमी हे ईश्वर ननाइबु मतेंग पांगबियु ऐंगोंदा मतेंग खरा थाबिरउ नुमित्तुमा हौखिरमी अदुबु कनासु लाक्लमदे महाक अहिंगदुमा समुद्र मपानदा तुमलमी मथंगी नुमित्तसु महाकना ईश्वरदा महाकपु मतेंग पांगबिनबा हाइजरमी अदुबु महाकी मतेंगदी कनानसु पांगलमदे
असुमना नुमित खरा हौखिरमी महाक इथत अदुदा लयु हाइदना तमलमलबा माले खंजरमी मफम अदुदा फंगबा उवा अमदी नापी सिंबी खरा खुमजिंदुना महांगना खांगपोक्संग अमा सारमी अकाइबा जहाज अदुदगी महांगना सिजिनबा याबा खरसु महाकी मनाक्ता पुसिंदुना थमलमी असुमना महाक खांगपोक्संग अदुदा लैदुना मागी पुंसी अदु लेनबा हौरक्लमी नोंगमदी महाक चाननबा थीबा चटलमी महांगना हलक्पा मतमदा महाकी खांगपोक्संग अदु मई चाक्तुना लेरमी महाकी लैफम अदु मई चाकलंबा अदुदा महाक थवाई यामना नुंगाइरमदे महाक यामना सावरदुना ममाई अदु अतियादो अनखतुना ईश्वरबु चैबा हौरक्लमी हे ईश्वर अइना नंगोंदा मतेंग पांगबिनबा हाइजै अदुबु नंगना अइगी मतेंग पांगबिदे अइना हाइजबा ताबिदे अइगी लाइबकिनी खंजदुना खांगपोक्संग अमा सादुना मदुदा पुंसी हिंबा ngamjare अदुबु नाहकना खांगपोक्संग असिसु मई थादोकपिरे नाहकसे ओंथोकना मिनुंगसी लैखिद्रेदको अहिंगदुमा महाक समुद्र मपानदा तुमलमी नोंगालकपदा अहोबा मखोल अमना महाकु मिकअप थोखलमी महाकना जहाज अमा माना लैरिबा इथत अदु तमना थौजिलकपा उरमी महाक यामना नुंगाइरमी महाक जहाज अदुदा काखतलमी जहाज तु होनबा हौरक्लमी नुपा अदुना जहाज अदुगी कैप्टेन अदुदा हंगलमी नखोइना मतौ करमना आई मफम असिदा लै हाइबसी खंगलिबनो मदुदा कैप्टेन अदुना हाइरकी अखोइना इथत असिदा मई चाकपा मैखु खुबा उबदगी खंगबनी नुपा अदुना अमुक हाइरकी अदुबु अइनदी मई थाखिदेना कैप्टेन अदुना अमुक हाइरकी अदुबु अखोइदी मई चाकपा उबदगी मफम असिदा लाखिबनी तंजा अदुदा नुपा अदुना माकी खांगपोक्संग मई चाखिबनु निंगसिंगलक्लमी महाकना ईश्वरगी थौरांग अदुबु खंगलमी अमदी ईश्वरबु थागतलमी मथंगी वारी नोंगमा अहल ओइरबा पोस्टमैन अमना युम अमगी थोंगदा थिलमी अदुगा चिठी लाकी चिठीदु लौरु लाउ हाइरमी महाकना हेक हाइबगा नुपी मचा अमना इमुंगदगी लौरक्लमी होय लाके ngaiha ngaibiramo adubu postman aduna minute manga ngairaba matungda kanasu yum adudagi thoraklamde maduda postman aduna amuk harai yum asibu chithi silahonaba kanasu leitrabaro ai atopa mafang singda chithi pigadabasu lei kharat thubirao imungdagi nupi macha aduna harai kaka athubagi oirabadi chithi du thong makhada insin biramlo ai thorakpada matam khitang changlani मदुदा पोस्टमैन अदुना अमुक हाइरई मदु यारोये चिठी सी रजिस्टर तौब चिठीनी चिठी सी लौबगी सोई अमदि दरकार ओय असुमना मिनिट 10 लैरबा मतुंगदा थोंगदु हांदुरक्लमी थेंगना थोरकपगी पोस्टमैन अदु यामना सावरमी महांगना नुपी मचा अदुबु यामना थीना चैगे खलमी अदुबु महांगना थोंगदु हेक हांदुरकपा अदुदा महाक यामना नुंगाइरमदे थोंगदु हांदुरकलिबा नुपी मचा अदु सोइनाइरबी मीमा नद्रबी मखोंग याउदबी मराइबक थीरबी नुपी मचा अमा ओइरमी पोस्टमैन अदु करिसु हाइदना चिठीदु पिरमलगा सोइदु लौरक्लगा महाक युमदु थादोक्तुना चटखिरमी नुपी मचा अदुदी मयुमदा अयाम्बा मतमदा मथंता लैरमी महाकी ममा अदुसु ताइबंग पानसि थादोक्तुना चटखरे अदुगा मागी मपा अदुसु अरापदा थबक सुबा चटली नुपी मचा अदुबु यंगसिनबिनबा युमदुदा मतेंग पांगनबा नुपी अमा लेरमी महाक्ति युमदुदा अयुक अमदी नुमिदांग वरंग खक्तदा लाक्लमी मरम अदुना नुपी मचा अदु नुंथेलगी मतमददी युमदुदा मथंता लेरमी असुमना था अमा अनीदी पोस्टमैन अदुना चिठी पुरकपदु नुपी मचा अदुदा कौदुना पिरमी महाक्ना नुपी मचा अदुबु युमगी मपानदा अदुम ngairami मखोय अनिगी मरक्ता नुंगसिनबा अमा फावरक्लमी नुपी मचा अदुना पोस्टमैन अदु मखोंगदा करिसु तोंगदना चिठी पीबा लाकपदु उरमी नोंजु था मतम यौरक्लमी नोंगमदी पोस्टमैन अदु चिठी पीबा लाक्लमी महाकना नुपी मचा अदुगी युम अदुदा लाकपदा महाकी अचोटपक खोंगदुगी खुंगुलदु युमदुदा ममी तारमी नुपी मचा अदुना ची अमदा पोस्टमैन अदुगी खोंग अदुगी नाप अदु लौरमी मथंगी नुमित्ता महाकना महाकी मतेंग पांगनबा लैरिबी नुपी अदुदा पोस्टमैन अदुगी खोंग अदुगी साइजता खोंगुप अमा लैनबा हाइरमी
Diwali yaurakpa matamda postman aduna yumthong khuding chattuna chithi pirami. Mahakna nupi macha adubu karisu yaudana thengnabadi pamlamde. Maram asina mahakna munna khallaba matungda nupi macha adugidamakta chocolate ama leibirami. Mathangi numitta mahakna nupi macha adugi mayumda chatlami aduga thongda thilami. Nupi macha aduna thongdu hangdorakpa matamda postman aduna nupi macha aduda mahakna leirakpa chocolate adu pirami aduga hairami icha nupi se lausilu aina Diwali gi khudol oina pibani. Nupi macha adu postman aduna khudol ama pirakpaduda yamna haraujarami. Mahakna postman aduda ngaihak ngainaba hairami aduga mahak imungda changkhirami. Ngaihak leiraga nupi macha aduna box ama puthoraktuna thoraklami. Box tu postman aduda piraga nupi macha aduna hairaki. Kaka sina kakagi Diwali gi khudolni. Ngaihak khallaba matungda postman aduna hairaki. Nupi macha nangdi aigi ichagumbani. Aina nangondagi karigi khudol laugadawribano. Nupi macha aduna hairaki. Kaka laudaba tawbiganu. Masi kakana laudrabadi ai thawai yamna nungairaro. Nupi macha aduna haimanbadagi postman aduna nupi macha aduna mangonda pirakliba khudol adu mahakna laurami. Mahakna nupi macha adudasu makokta nanthabiduna bor pibirami. Postman aduna mayum yauraga mahakna nupi macha aduna pirakpa box adu hangdoklami. Box aduda khongup jura ama yauramba aduda mahak yamna ngaklami. Mahakti nupi macha aduna magidamak aduk yamna khanbiramgani haiba khalamde. Mathangi numitta mahakna mahaki office ta chatlami aduga postmaster aduda mahak atopa mafam amada transfer tawbiro hairami. Maduda postmaster aduna karigino haina hanglami. Maduda postman aduna wari pumbadu lirami. Mahaki mamitta mapi ira chelaga hairaki. Nupi macha aduna aigi khong asi karisu tongdana leibaduda nungaitraduna aigi damak khongup leibirakle. Adubu ainadi mahakbu karamna chathanba ngamgani. Asumna wari liraduna postman adu mamitta mapi taraklami. Mathangi wari nongma ayuk amada Mongol samrajagi phawraba ningthaurel Genghis Khan mahaki manai maselga satanba chatlami. Mahakka loinarakliba satanba lakliba miyoising adudi masa masagi lirungtel amamam puraklami. Adubu hairiba ningthau asidi lirungten pubagi mahutta mahakki langja adu oina puraklami. Mahakna magi langja aduna lirungten amadi tenjaidagidi hena phai khalami. Maramdi langja aduna atiya pakna paikhattuna miyoibana uba ngamdaba kaya mahakna uba ngami. Numittu laibak thiba haigadra daw yadaba haigadra satan balak liba makoising adu sa amata phaba ngamlamde. Ningba kairaba ningthau Genghis Khan amadi mahaki miyoising adu kemta halaklami. Satan bada mai paktaba aduda ningthau adu saurami. Maram aduna mahak kem adu thadoktuna chatlami. Aduga mahaki sagol adu tongduna magi langja adu puduna mafam adu thadoktuna chatkhirami. Mahak umang amada laklami aduga matam khara kuina leirami. Tanja aduda mahak ising yamna khawranglaklamni. Kalen thanungsa yamna saba oibana ising leiba khong machasing adusu loina kangkhirami. Maram aduna mahak ising amata thiba phanglamde. Adubu yamna ngakpa ama oina mahakna nung karak amada ising khara chelamba urami. Madu ubada harauraduna ningthau aduna mahakna purakpa cup amana ising adu tapna soklami. Cup adu ising na pik hek thanbaga ningthau aduna ising adubu thakke haiduna hek tawbaga langja aduna paitharaktuna mahaki cup aduda paisillaktuna ising cup adu leimaida tarami. Ningthau adu ising yamna khawranglami aduga langja aduna tawrakliba mong aduda mahak yamna saurami. Adubu langja adu mana luna tawjabanina langja adu su ising khawranglamba yai khalami. Ningthau aduna cup adu khungatuna sengna chamthoktuna ising amuk soklami. Cup adu ising tangkhai hek thanbaga langja aduna paitharaktuna ising adu amuk haidoklami. Genghis Khan uchek adubu yamna luna tawjarami. Adubu kanagumba mahakki miyoi amana arapadagi
mahangna tawriba adu uramba thoklabadi makhoina leibak kaya joy tawraba mahak asi uchek adubu tehanba ngamdaba ningthoni haina chandokhragani khalami handakti mahakna magi thangsang adu satoktuna paiduna magi cup adu isingna pik thana soklami cup adu isingna pik hek thanbaga mahangna thakki haiduna hek tawbaga uchek aduna paitharaktuna magi cup adugi ising adu amuk haidoklami maduda sauraduna ningthau aduna uchek adubu magi thangsang aduna kaktuna hatuklami tanjaduda mahangna ising soklamliba apikpa ising khong macha adu kangkhirami mahak ising yamna khawranglami maram aduna mahaki ising khawrangba adu koknanaba haujikta kangkhiba ising khong macha adugi haurakpham adu nungjaw sing adu kaduna thiraklami yamna ngakpa ama oina mahangna asum thirakpada ising khong adugi haurakpham adu thengnarami mafam aduda ising yamna tungduna lerami mahangna hena ngaklibana ising adugi mayaida mahu sianba lin ama siduna isingda tawduna leramba adu thengnarami tanjaduda mahangna khalakhi karigumba mahangna isingdu thaklamlabadi mahak soidana sigani mahak magi langja adubu haluba adugi yamna nungaitaba ningamdaba phawraklami mahakna hatokhiba langja adu puduna mahak kem aduda laklami thodok adugi para adubu ningsingduna leinaba mahakna uchek adugi sanagi murti ama sanaba yathang pirami murti adugi masa amada asumna irami kanagumba marup amana nangna pamdaba thabak ama tawrabasu mahaktu nangi marup adum oiribani aduga uchek adugi atopa masa adudana asumna haktuna irami sauringai matamda warit laurabadi maithinaba machak oi mathangi wari matam amada inak yamna khunba nupa ama lerami hairiba nupa asigi achauba kol karkhana ama lerami nongmadi mahangna magi kol karkhana du thingjinduna lamboiba lainingba nupa ama oirami mahangna isorgi seba tawba horaklami thunamak mahak yamna aphawba nupa ama oiraklami mi kaya ama magi manakta pautak lauba laklami nongmadi mahangna magi tunginba singda mahangna lamboiba oirakhibagi wari adu lirami mahangna sumna wari lirami nongmadi aigi kol karkhana aduda phamduna leiringai gari amana hui amabu thomjinbiramba urami maduna maram oiraga hui adu makhong ahum yamna thina soktuna chatpa ngamlamde khudong thiba thodok adu thoklaba matung hui aduna mahaki asoktaba makhong aduna wana honaduna aigi kol karkhana aduda changlaklami ai hui adubu urubada yamna nungairamde aina hui adubu sagi hospital amada purami tanjaduda aingonda wakhal ama laklami karigumba isorna mipum khudingmakpu mateng pangbiba oirabadi hui asibu karamna mateng panglakpagi haibadu yenge khalami aina hui adubu layingbiraba matungda hui adu aina mapalda thamlami pung kharagi matungda hui amana mayada talmachet ama chiktuna puraklaga asokpa hui aduda pirami asokpa hui aduna talmachet adu charami numit adugi matungda su atopa hui ama laktuna asokpa hui aduda talmachet ama puraktuna pijarami matam khara leiraga hui adusu anabadu pharami madu urubadagi aina isorna mipum khudingmakpu mateng pangbi haibasi khalami numit adudagi aina aigi kol karkhana si thingjinduna pumnamak thadoktuna lainingba isorgi lambi asida khongdarakhibani numit adudagi hauduna ai lamboiba nupa ama oirakhi asokpa hui aduna darkar leibadu phangbagumna aisu aina pamba khudingmak phangduna lakli wari adu tabada lamboiba nupa adugi tunginba nupa amana kanna nokthoraklami mana nokpadu taraduna lamboiba nupa aduna nokpagi maram adu hanglami nupa aduna hairaklam nahangna isorna mipum khudingmakta mateng pangbi haibadu ure adubu nahangna hui ani duda karambana hena chawbagi haibadudi khangdre hui amana atopa aduda mateng pangbani aduga atopa hui aduna atopada tangjabani nahangna asokpa hui adu urubadagi nahaksu asokpa hui aduga chap manare haibadi atopagi mateng ngaiduna leire adubu hanadi nahak
asokpa hui adubu mateng pangbiba hui aduga manarambadi nahangna kol karkhana adu chalaituna mi kayagi punsida mateng panglibani nahangna hana oiramliba aduga haujik oiriba aduga karambana hena chawba henbagi karambana isona hena pamlamgani magi tunginbagi wa adu tarubadagi kol karkhana gi mapu oiramba lamboiba nupa adu magi aranba adu khangjaraklami mahak amuk hanna magi kol karkhana adu lingkhatlami aduga loina loinana mahak ya pamba isorning bagi thabak adu su tawrami mathangi wari nongma lamboiba nupa ama prithibhi gi mafam khuding koiruraba matungda india da halaklami mahangna leibak amagi konungda athoiba atithi oiduna lerami nongmadi leibak adugi ningthau aduna lamboiba nupa adu da hanglami he athoiba aina nangonda karigumba amata hangjage aina sahi kun muksi hangduna lakpa wahang amalai wahang asi kanana su khumba ngamde kanana su aigi mating pangba ngamde nahangnadi aigi wahang asigi paukhum asi khumba ngamgani aigi mating pangba ngamgani khalli aibu amukta mating pangbiyu maduda lamboiba nupa aduna khumlaki hoi ai soidana nangi mating pangge nahangna pamlibadu karino hairo maduda ningthau aduna hairaki ai isorbu uba pami ai madu karigino haibadi sandokna takpadi ngamloi aibu isorga hakthengdana unabada aigi mateng khara pangbiyu maduda lamboiba nupa aduna momo noktuna khumlaki hoi adudi aina soidana mateng pangani ado nangna isor uninglibase haujikla natraga matam khara leiragara maduda ningthau aduna amuk hairaki he athoiba lamboiba nahak aina hairiba asi fajana khangdraba male aina hairiba asidi aikhoi pumnamak sangsar asibu semliba mapu adubuni lamboiba nupa aduna amuk hairaki nangna pamliba adudi aina tawba thabakni nangna isordu haujik unaba pambra natraga matam khara leiraga unaba pambra hayu nahangna sukuina sahi kunmuksi isorbu uningduna laklabanina haujikti nahaki apamba thungbagi matam oire maram aduna nangna isorbu haujingmak karigi unaroi dauribano maduda ningthau aduna hairaki hoi ai isorbu haujik unaba pami aibu haujingmak isorga unahanbiyu lamboiba aduna amuk makha taraki adu oirabadi nangi naming na tha leifamna cingbadu che machet amada iraku adu oirabadi aina isorda nahak asi kanano haina masak takadauribani ningthau aduna magi maming leifam mahaki famna cingba kaya iduna che machet adu lamboiba nupa aduda pirami lamboiba aduna ningthau aduna iriba che machet adu paraga hairaki iningthau nahangna che asida iriba sidi aranba chumdaba male maduda ningthau aduna mahangna iriba sing adu asengba achumba ngaktani hairami lamboiba aduna hairaki iningthau nahaki naming asi atopa amada hongdoklabadi nahak asi honggadra maduda ningthau aduna khumlaki aigi ming hongaga aidi karigi hongani mingna mingni aina aini lamboiba nupa aduna amuk hairaki nangi ming asi hongbada nahakti hongdabanina mingna nangi nasak takpa yaroi maramdi ming hongbada nahak nasa asi hongde lamboiba aduna amuk makha taraki adudi hayu ngasina nahak ningthau oire hayengna nahak khungang asida changniba nupa ama oire haina khalasi matamduda nahak asi hongbra maduda ningthau aduna amuk hairaki leibak asi hongduna aina changniba oirabasu aidi karisu hongoi aidi ai oina leigani ningthau oiramliba adusu aini changniba oiribadusu aini konung yum lanthum amata leitrabasu aidi ai oina adum leigani maduda lamboiba nupa aduna amuk hairaki iningthau maram aduna nahaki ningthau khubam nahaki leibak asina nahaki sak takpa yade pumnamaksina nahakpu honghanba ngamde haujik nahaki sahi kaya sure haibiyu ningthau aduna nifu sure haina hairaklami lamboiba nupa aduna amuk hairaki adudi iningthau ngasidagina sahi yankhai gi matungda nahak asi atopa mi ama oigadra aduga sahi kun gi mamangdana nahak asi atopa mi ama oirambra ningthau aduna amuk hairaki he athoiba aigi sahi di hongi adubu
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗꯤ ꯍꯣꯡꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯖꯈꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯒꯨꯔꯨꯖꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯅꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯒꯅꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯔ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯒꯨꯔꯨꯖꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯒꯨꯔꯨꯖꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯃꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯁꯪꯂꯝꯗꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯅꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯕ नुपा अमा ओइख्रे हाइना ताइ मदुदा नुपा अदुना खुमलकी होय गुरुजी आई पैसा यामना ताले आइगी इचा सिंगसु मयुम मकै पांदुना नुंगाय याइफना लैख्रे आइगी पुन्सिदा अवाटपा अमत्ता लैते अदुबु गुरुजी आइगी वाखलगी शांतिदि फंगब ngamdre मदुदा गुरु अदुना अमुक हाइरई मदुदी नंगना सिदा लैखिबदा मदु फंगनबा होनखिदे मदुगी मरमदसु हंखिदे नहाकना पामखिबा अदुदी फंगलेदना अदुगा ngasiना करिगी लाक्लिबनो नुपा अदुना ममिता इरा चेलदुना गुरुगी मखोंग कोंदुना हाइरई हंदक्ति करिसु निजररोय गुरुजी आइबु वखल शांति असिमतंगदि फंगनबियु गुरु अदुना हाइरई नहाकना हाइरिबा अदुबु सोइद्रबरने नहाकपु मफम असिदा शांति फंगनबगिदमक लाक्लिबरने अतै अतोपा हाइरक्लरोयको नुपा अदुना गुरु अदुदा येंगदुना हाइरई गुरुजी आई करिसु पामद्रे आई गुरुगी सेवा तौदुना लैजगे वाखल शांति फंगबा असिना ख्वाइदगी ममल यामबा ओइरमले मथंगी वारी खुंगंग अमदा इकंग थोक्लमी खुंगंग अदुदा हौरिबा मना मसिंग मही मरोंग पुमनमक अदु नोंग तादबना मरम ओइरगा कंसिलक्लमी खुंगंग अदुदा लैरिबा खुंजासिंग अदु यामना वारमी मखोइगी मही मरोंग मयामदु लोइना मांग ताकलगदरा खनबदा मखोइ हेना थवाई वारमी नोंगमदी खुंगंग अदुदा लंबोइबा नुपा अमा लाक्लमी महांगना खुंगंग अदुदा चोंग फंदुना यामना थवाई याउना जगोई सारमी खुंजासिंग अदुना लंबोइबा नुपा अदु ngaure haina khalami tapna tapna लंबोइबा नुपा अदुगी पाव अदु खुंगंग सिनबा थुंगना छंदोखिरमी मागी मनाक्ता खुंजासिंग अदु लाक्तुना माना जगोई सारिबा अदु येंगलमी महाकपु करीम नबिरमी अदुदगिदि यामना ngakpa mawongda atiyadu nong mangchilaklammi aduga nong kana churami
nong churaklaba matamda lamboiba nupa adu jagoi saba leplami khunjasing adu tawriba matau aduda kham thengna ngaklami makhoina lamboiba aduda makhoina mangonda tawkhiba sing adugi damak makhoibu ngakpiyu haina makhut lona duna haijarami numit adudagi lamboiba nupa adu khungang aduda laikhirami khungang aduda nong taraktraba kanglaba matamda lamboiba nupa aduna jagoi hek hek sarami mahangna bu jagoi sarabadi nongsu suksoi soidana churami asumna lamboiba asi nongchu hanba ngambagi yamna phawrami nongmadi sahardagi nupa macha mari khungang aduda laklami makhoina nongchu hanba ngamba lamboiba nupa adugi maramda tarami makhoi khunjasing aduna hairiba adu thajaba ngamlamde nupa macha sing aduna khunjasing aduda hairami madudi lamboiba aduna jagoi saduna nongchu hanba ngamlabadi aikhoina jagoi saraga su nong soidana chugani asumna nupa macha sing aduna khunja sing aduda makhoina jagoi saduna nong chu hangani haina singnarami mathangi numitta khunja sing adu achouba lamhang amada tilami mafam aduda lamboiba nupa adu su leirami nupa macha mari du su leirami nupa macha mari du jagoi saba horaklami pung ama haukhirami adubu nongdi churaklamdi nupa macha amadi waraduna jagoi saba lepkhirami pung amaga amuk haukhirami aduda su nong churaklamdi maduda nupa macha amasu waraduna jagoi saba leplami lemhauriba nupa macha ani du su matam khara jagoi saramlaga nong churaktaba aduda lepkhirami makhoi ani su waraduna phamthakhirami makhoi marina pathakraba matungda lamboiba nupa aduna jagoi saba horaklami pung ama haukhirami maduda su nong churaklamdi adubu lamboiba nupa adu leptana jagoi adum saduna leirami pung ani haukhirami maduda su nong churaklamdi adubu lamboiba adu leptana jagoi sarami numidang oiraklami adubu lamboiba adudi leptana jagoi adum saduna leirami nupa macha mari aduna lamboiba adu kanadabada jagoi saduna leire khalami adudagidi khanghaudana nong taraklami lamboiba nupa adu jagoi saba toklami khunjasing adu yamna haraurami nupa macha mari adu lamboiba adugi makhong paiduna khurumlami makhoina lamboiba aduda hanglami baba nahangna matau karamna nong chuhanba ngamlibano karamna angakpa thabak asi pangthokpa ngamlibano lamboiba nupa aduna haraklami aina jagoi sabada nong churakani khallaga leptana nong churaktriba phawba sai maram asinani aina jagoi sabada nong tariba asi aikhoina tawriba thabak aduda thajaba amaga tawrabadi mai paki haibadu wari asina takli wari asi matang asida losinjare wari asi libada soikiba yawrabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari mathangi wari thagalakpada khangnabagidamagta channel asibu subscribe tawdriba ichil inaw singna channel asibu subscribe tawsinbiramu